Atu bantuk in Bawipa a ṭha. Bawipa nih caan ṭha an kan zaangfah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Hallelujah. Tuzan tuzan hi live thawngṭha bia chim ding in timhtuahnak ka ngei. A biapi tukmi thil a si i Bawipa bia a si i nanmah zong hika i live a rak zohmi vialte zong a dih dongh tiang thazaang rak lau law tiah pakhatnak bia kan sawm hna. Hi a rak zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian ṭuan ko seh. Cun hihi ka chim dingmi, tuzaan ka chim dingmi hi mi tampi nih kan Lai miphun a bik in kan Lai miphun nih tampi ngai kho hna sehlaw, thei kho hna sehlaw ti hi ka siaherh ngaingai. Zeicaah ti si ahcun tuzaan ka chim dingmi hi thlarau kong lawng si loin nunnak kong zong ai tel, taksa kong zong ai tel, chawva Pathian thluachuah zeitindah kan hman lai ti zong hi ai tel. I nunnak thihnak kong hmailei a ra dingmi thil a si caah hin tuzaan i live a zohmi nih cun rak share law na hawinu na hawipa na Khrihfabu na chungkhar nih ngai kho ve hna seh ti kha ka siaherh ngaingai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa nih a zohtu vialte hi ka tuzaan a zohtu vialte siseh i a rak zoh lai te dingmi hi Pathian bia a rak ngai te lai dingmi nan zate cungah Bawipa nih fiannak ṭhawnnak a bia zumh ngam khawhnak a bia a nunpi khawhnak kha Bawipa nih in pe ko hna seh timi kha tuzaan ah pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Bawipa ṭha tuk hringhran, Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan miphun hi, Chin miphun hi Bawipa nawl kan ngai lo tuk ko nain Bawipa duhnak kan theih ko, kan tuah lo tuk ko nain Bawipa vel, Bawipa dawtnak a lianngan tuk caah hin Bawipa nih an kan thimmi miphun kan si caah hin Bawipa nih an kan philh lo. Bawipa nih an kan cawnpiak cuahmah nain Bawipa nih an kan chimhhrin cuahmah nain Bawipa nih thlen, sersiam, a thar in thluachuah pek ṭhan hi tunmar ṭhan hi Bawipa nih an kan duh. Cucu Pathian vel, Pathian dawtnak kan miphun ah a ngen tuknak pakhat a si. Tuzaan zong tampi ka rak chim lai. 26, 27, atu kan phak lai dingmi 26, 27 a biapi taktakmi kum ah kan phan. 26, 27 a biapi bik taktakmi kum ah kan phan. 26, 27 na lonh khawh ahcun Pathian vel na cungah a um caah a si lai. 26, 27 na kal khawh ahcun Bawipa nih an ven, Bawipa nih an dawt caah a si lai. Kan hmaika ah hin thil nganpi ṭih a nung takmi kan tuah dingmi a ra dingmi a um. Tuzaan ah a tlangpi in ka van chim lai. I hmailei ah 26 ah zeidah a ra lai timi detail tein ka van chim ṭhan te lai. Tuzaan ah ka chim ahcun a sau tuk lai. Ka chim cawk lai lo. Tuzaan cu a tlangpi deuh in Khrihfabu Bawipa nih zeicahdah Indiana thengtheng ah hin Indiana hmanh ah hin Indianapolis chung i tanglei khan si loin South lei tahchunhnak ah Kentucky lei kam, Ohio lei kam, Illinois lei kam, kha lei tang lei kam ah si loin zeicahdah atu i Michigan lei kam, Indiana in Chicago lei kam, cung lei kam ah hin Bawipa nih hmunhma hi an kan lakter timi zong hi a biapi tuk tuzaan ah ka chim lai. Zeicahdah tanglei ah hin Bawipa nih hmunhma um ding ah an kan tinhpiak lo timi zong hi sullam a ngei. Zeicah hmailei 26, 27 a ra dingmi thil hi a lianngan tuk caah hin tuzaan ah a tlangpi ka van chim lai. Cucaah ṭha tein rak ngai. Tuzan ka chimmi hi na nunnak le thihnak bia a si. Tuzan na theih dingmi hi hmailei in na ton dingmi bia a si caah Bawipa sawn bu nih rak ngaih cun ka chim hnga dingmi tuzan ah zei kong le si ti si ahcun kum sarih kum sarih chung kum sarih chungah hin vawlei pumpi nih Laimi phun nih zumtu nih hin zeidah kan tuah awk a si? Kum sarih chung hi zeidah Bawipa nih tuah hna seh an kan duh timi hi tuzan ah ka van chim lai. Tahchunhnak ah 2026 in 2033 tiang 2026 in 2033 tiang hi kum sarih karlak hi a biapi tukmi period time season kan lut lai caah hin atu bantukin 2025 in an hnulei kam lei bantukin biakinn phak sawhsawh ngah ti lai lo. Rawl ulh sawhsawh a ngah ti lai lo. Thlacam sawhsawh, Bawipa, Bawipa ti sawhsawh, Pathian thawngtha chim sawhsawh, Pathian rian ṭuan sawhsawh, rian ṭuan sawhsawh, chungkhar ser sawhsawh in 2026 in kum sarih chung 2033 karlak hi a ngah ti lai lo. A biapi tukmi caan kan phan ca tuzaan hi biatak tein Bawipa nih na thinlung ah na thlarau rian a ṭuan i an chawnh khawhnak ding caah hin tuzaan ka chimmi zong zumh ngam khawhnak, tlaih khawhnak, a nunpi ngam khawhnak na ngeih khawhnak ding caah hin Bawipa rak sawm timi te kha biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. Live ka thlah lonak a sau ngai. Live thlah hi a ruang lo ah live ka thlah lo. Crusade an kauh zongah home crusade te bantuk an kauh zongah a ruang lo ah ka kal lo. Ka letmi hna an tampi. Bawipa nih a caan a si rih lo, a caan a za rih lo, na lamh caan a si rih lo, na kal caan a si rih lo tiah Bawipa nih hin a ka cawnpiak caan a tam. Tuzaan zong live ka thlah khawhmi hi Bawipa nih a caan a za cang a ti caah tuzaan hi a Bawipa zaangfahnak thawngin kan lo kan ram miphun caah kan ram miphun Khrihfa hna caah thluachuah a thar in toih ṭhan kan duh caah tuzaan hi live ka van thlah khawhnak a si timi te kha van chim ka duh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan miphun caah Bawipa ṭha philh hlah usih. Kan miphun caah Chin miphun caah Bawipa ṭha philh hlah usih. Na mit nih a hmuhmi thil tampi um ko lai. Na hna nih a theihmi thil tampi um ko lai. Asinain na hngalh khawh lomi, na hmuh khawh lomi, na ruah khawh lomi hnulei ah hin Pathian khuakhannak, Pathian thluachuah, Pathian tinhmi palen hi kan phak khawh lomi thil a liannganmi um zungzal timi tuzaan zong philh hlah. Kan ram kan miphun caah thlacam usih. Kan ram kan miphun caah lawmhnak chim usih. Bawipa nifatin he amah he hawikomh hi philh hlah usih timi kha tuzaan zong thazaang pek kan duh hna. Tuzaan zong a thar in theihter ṭhan kan duh hna. A nungmi Pathian a biami kan si. Zeizong vialte a tuah khotu, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu, teinak a sung bal lomi Pathian, a bia a tlolh bal lomi Pathian a biatu kan si hi tuzaan zongah theih le ṭhan kan duh hna. Cucaah tuzaan ka chim dingmi biatak tein rak ngai law Thiang Thlarau rak sawm timi kha tuzaan zong chim ka duhmi si. Sile pakhatnak ah um, mah hlan ah atu a rak, a rak zohmi hi live stream hi Laimi phun nih zoh hna seh, Laimi phun nih ngai hna seh, Pathian duhnak an tuah khawhnak ding caah Pathian duhnak chungah an luh khawhnak ding caah hin a rak ngai ve hna seh ti kha tuzaan i ka chimmi hi a share in rak ka bawm u law timi zong kha van chim ka duhmi si. Sila tuzaan ah pakhatnak ah ka van chim lai. Tuzaan live ka thlah hnawh chan a ruang pakhatnak. Pakhatnak hi zei a si ti si ahcun Bawipa nih Indiana Indiana i Indiana State ah ka Khrihfabu ka dirh lai timi pakhatnak van chim ka duh. Zeicahtiah Indiana thengtheng hi Bawipa nih a thim hnga? Pakhatnak, zeicahdah keimah pa thengtheng hi Bawipa nih in kan i kha rian ṭuan dingah hin chiti a ka thuh hnga? Zeicahdah Bawipa nih kan ram, kan miphun Khrihfa ah hin zeidah tinhmi a ngei hnga timi hi tuzan ah ruah lo awk a ṭha lomi pakhat a si. Mifim an tampi, PhD an tampi, experience an ngeimi min thangthang an tampi. Pathian rianṭuantu ṭhaṭha an tampi. Thlacam khotu ṭhaṭha. Mi nih theihmi, Khrihfabu kip ah a phanmi, minthangmi tampi kan Lai miphun ah pasal ṭhaṭha, minthang, cathiam hna, marum hna chawva in mi tampi nih theihmi an tampi hna. Zeicahdah Bawipa nih anmah kha a thim hna lo timi keimah zong khua ruah tampi khua ka ruat. Hi bia ka cungah a rat tikah hin hi bia ka cungah a rat tikah hin ka minung sinak nih a tinhmi thil a si lo. Khrihfabu dirh timi hi lentecelh a si lo. Khrihfabu va dirh timi hi a fawimi rian a si lo. Atu Laimi Khrihfabu tampi a dir ning hi zoh ahcun kan pa le an kan i kan zoh hna tikah hin keimah ka pa zong hi pastor a si. Keimah ka upa zong hi pastor a si. Pastor chungin a ṭhangmi pastor family kan si. Pastor ka zoh tikah Khrihfabu ka zoh tikah hin Bawipa nih dirh a ka ti timi hi atu tiang keimah pumpak cun ka thei bak lo. Bawipa nih Khrihfabu ka Khrihfabu hi na nangmah hmang in ka delh lai i hika zawn hika hmunhma ah tiah tetti an khanmi siseh thawngtha an chimmi siseh Atu i Khrihfabu ṭha ṭha ṭhawng ṭhawng zong hi keimah pumpak in ka theih lo zong a si kho men. An tette khanmi an thawngṭha chimmi ka thei kho lo. Cucun Khrihfabu darh timi hi a fawimi rian a si lo. Lentecelh a si lo. Zei kan ti lai lungthawh in tuahmi rian, a timhtuahmi rian, a rit tukmi rian, a biapi tukmi rian, a sunglawi tukmi rian, Thiang Thlarau rianṭuannak hmun, thlarau nunnak thihnak, thluachuah conak colonak hmun, van innka kharnak onnak hmun, Bawipa ṭhutnak, Pathian bia cawnnak, thangṭhatnak hmun, a thianghlim tukmi hmun a si tikah hin kan Lai miphun ka zoh hna tikah kan pale PhD tampi an um. Mifim mithiam sang tampi an um nain anmah kuta in Bawipa in a fialmi hna hi cu atu tiang keimah pumpak cu ka thei lo. I a tam deuh Lai miphun ka zoh tikah Laimi Khrihfabu ka zoh tikah ah kan hmuhmi cu khua pakhat ah a rak um ciami ka khua pakhat ah zumtu hna an um i Khrihfabu a rak um ciami nih pastor auh timi le cun anmah Khrihfabu khua i i kha khua i ummi zumtu hna le Pathian rianṭuantu hna hmunkhat ah Khrihfabu dirhdoh hi a si. I tutan ah keimah zong Pathian vel zaangfahnak a ngeih tuk caah hi kan Lai miphun min thangthang hna lakah Bawipa nih kha vialte kha a fawinak cun Prophet Samuel nih Jesse inn ah a kal tikah siangpahrang chiti ka thuh lai ti tikah Jesse nih a fapa le hna ṭhaṭha ṭhawngṭhawng Chiti thuh ding a chuahpi hna Bawipa nih hi hna hi ka thimmi an si lo ti bantukin khakha Bawipa nih keimah tukhal David bantuk santlai lo Pathian rianṭuantu hna lakah a hme bikmi pa Pathian rianṭuantu hna zongah caan a tawi bikmi pa chimnak ṭuannak lei zongah chawva lei zong siseh sining lei zong siseh a hme bikmi pa santlai lo bikmi pa Bawipa nih kan miphun luatnak tharchuahnak thlarau toihnak dingah sersiam thannak ding caah hin nangmah hmang in Indiana Laimi phun ka thluachuah hmuh ṭhannak ding caah Bawipa nih ka Khrihfabu nangmah hmang ka dilh lai timi hi Bawipa bia kan sinah a ra. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Khuaruahhar Pathian a si. Kan ruah lo ning pi kan ruahnak nih a phak lomi thil zanmang zongah kan manh bal lomi hmailei zongah palen kan suai te lai tiah kan ngamh lomi, a ngenh tukmi, a rit tukmi, a sunglawi tukmi rian Bawipa nih tukhal David kha Israel, Judah mi hna chanchuah dingah chiti a thuh bantukin kanmah zong Bawipa nih atu hi April thla 2026 in ka rian cu rian cu Indiana State ah nan thok lai tiah Bawipa bia kan sinah a ra. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu Indiana hmanh ah hin Bawipa nih tanglei ah Indianapolis i Laimi an umnak tanglei Kentucky, Illinois ti bantuk, Ohio ti bantuk tanglei kam lei ah khin Bawipa nih si loin cunglei kam ah keimah nih hmunhma kan thimpiak hna tiah Bawipa bia kan sinah a ra. Zeicahdah Bawipa nih tanglei hi an kan thim tal lo timi a ruang tampi um. A caan a phak tikah ka chim te lai. Zeicahdah tanglei kam i kan Lai miphun hna an umnak Khrihfabu tampi a umnak tanglei kam ah hin Bawipa nih hmunhma an kan serpiak lo timi a ruang tampi um. Zeicahdah cunglei Michigan lei ah kam ah hin Bawipa nih Khrihfabu ka delh lai a timi a ruang tampi a um. Cucu Bawipa nih a caan a zat tikah ka chim thih hnga dingmi thil pakhat a si. Cucaah cun atu hi kanmah zong pastor a ṭuan lio mipi kan si nain hika hin zeitik tiang dah kan um lai timi kan fiang lo nain Bawipa bia a rat caah Bawipa nih April 2026 in Indiana State ah nan i ṭhial lai timi a rat caah atu hi kanmah zong Bawipa nawl ngeihnak in zumhnak atu kan kut ah zeihmanh um lo. Kan kut ah zeihmanh a um lo. Kan sining nih zeihmanh a phan lo. Zero dirhmun in kan dir. Jesuh Khrih Thiang Thlarau dah kan ngeih dah ti lo cu minung sinak thazaang nih a tlinh lomi a si nain Bawipa bia si caah Bawipa duhnak si caah Bawipa zumhnak in kan i thawh lai ti hi kan nih chungkhar nih thla kan camnak le Bawipa bia lunglawm tein kan cohlannak le lunglawm tein ralṭha tein Laimi phunpi zongah thawng ka thanh ngamnak hi Bawipa a nungmi Pathian, a ka chawn zungzaltu Pathian, a ka umpi zungzaltu Pathian, nihin ni tiang mualpho in a ka chia lotu Pathian, a ka hruaitu Pathian hi zakhat ah zakhat ka zumh caah ramthar ka ding ah zong hin ralṭha tein zumhnak in amah bochannak in thawh ngam ka timhnak a si. Ahohmanh minung kan bochan hna lo. Indiana i hriphi zong hohmanh kan bochan hna lo. Indiana i ka hawikom vialte zong hohmanh kan bochan hna lo. Indiana i ka chungkhat ka unau ka theihmi vialte zong hohmanh kan bochan hna lo. Atu kan kal lai dingmi zongah ahohmanh minung pakhat hmanh hi Khrihfabu ah hin sawmnak pakhat hmanh ka tuah lai lo. Kha Indiana kan ra lai, cucaah cu Indiana ummi hna, khuami hna, ka hawikom hna, theihngal hna, ra u tiah ahohmanh ka hmurka in kan sawm hna lai lo. Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih a derhmi Khrihfabu si caah miphun Khrihfabu a si lo. Unau hna umnak Khrihfabu a si lai lo. Hawikomnak Khrihfabu umnak a si lai lo. Mah ziaknak, mah nuamhnak, mah diriamnak ah a ummi Khrihfabu a si lai lo. Bawipa nih a thlarau a toihmi hna, Bawipa nih ram miphun caah sersiam a duhmi hna, ruah ulh nun a ngeimi hna, Pathian pennak ah thlacamnak in, chawva in, nun in, pahrang in, Pathian nih pekmi hna laksawng phunkip in kan ram miphun chanchuah dingah Bawipa nih a ka kawh tiah a ngeimi lawnglawng hi hi Khrihfabu ah rianṭuan dingmi an si. Cucaah cun unau hna umnak, khuakhat hna umnak, hawikom hna umnak Khrihfabu a si lai lo ti lawng tuzan ah theihter kan duh hna. Kanmah te lawng kan i thawh lai. Atu zong aho hmanh Indiana kan kal lai nak ding ah hin zeitindah kan um lai, zeitindah kan kal lai timi Bawipa nih an kan fianh dih lo, kan thei lo. Atu tiang ah April thla nan kal lai ti tiang lawng bia ra. Asinain Bawipa nih an kan chimhmi cu ka fapa ṭih hlah, bawmtu kan thlah piak lai tiah a ti. Hallelujah. Ka fapa ṭih hlah, bawmtu kan thlah piak lai. Na hmaika ka kal lai. Kan umpi lai, na ke nawr in kan hruai lai. Cucaah cun ahohmanh hi atu hi bawmh zong ka hal hna lo. Bawipa nih zeitin dah rian a ṭuan lai? Ahodah an thinlung ah a tongh hna lai i hi rian ah hin Bawipa nih ahodah a kawh hna lai timi hi thlacamnak Bawipa aw hngak in atu hi keimah zong cucu caan ka lak lio a si. Cucaah cun atu bantukin Laimi a um ciami Khrihfabu bantukin a si lai lo theihter kan duh hna. Bawipa nih ka bia a rami cu Khrihfabu a thurhnawm tuk cang tiah. Ka min an hman, ka bia an hman, ka chawva an hman, ka min ningcang loin an hman. Ka rian ningcang loin an ṭuan. Minung diriamnak, minung nuamhnak, minung duhnak, mi thangṭhat kawlnak, popular duhnak, taksa nuamhnak, tettiam, thatha langhnak, fashion show piahnak, laamnak, performance tuahnak, Khrihfabu ka Khrihfabu hi a thur tuk cang. Khrihfabu pulpit ah ka um ti lo tiah Bawipa nih a ti. Laimi Khrihfabu tampi pulpit ah Bawipa um ti lo. Thiang Thlarau a dir ti lo. Laimi Khrihfabu pulpit ah Thiang Thlarau rian a ṭuan ti lo. Minung lawngte, minung sunparnak lawngte, minung thangchuahnak lawngte, minung le minung a siknak kalhnak, minung le minung sunparnak a peknak hmunhma lawngte, thurhnawmhnak lawngte in a khat cang tiah Bawipa nih a ti. Cucaah cun Bawipa nih timi cu hi Khrihfabu ka Khrihfabu hi a thianghlimmi ka Khrihfabu si lai tiah a ti pakhatnak. Hi Khrihfabu cu a thianghlimmi ka Khrihfabu si lai ti. Pahnihnak, hi Khrihfabu cu lungpi cungah ka dirhmi ka Khrihfabu si lai tiah a ti. Pathumnak Bawipa nih a timi cu hi Khrihfabu cu chiti ka thuhmi keimah nih ka thimmi ka Khrihfabu si lai tiah a ti. Palinak Bawipa nih a timi cu keimah ka ṭhutnak hmun a si lai tiah a ti. Hallelujah. Keimah ka ṭhutnak hmun, keimah ka umnak hmun a si lai tiah a ti. Panganak ah Bawipa nih a timi cu keimah ka ṭhawnnak ka langhternak hmun, taksa in an damnak, thinlung in an luatnak, thlarau in ṭhawnnak thazaang an hmuhnak, keimah he an i tonnak. Amen. Keimah he an i tonnak. Keimah nih ka tonnak hna. A ka aumi paoh nih an ka hmuh lai. An a ka kawlmi paoh nih an ka hmuh lai. Keimah kai langhnak reveal ka tuahnak hmun a si lai tiah Bawipa nih a ti. Cu lawng si lo Bawipa nih a timi cu ka sunparnak ka langhnak hmun a si lai tiah a ti. Hi Khrihfabu cu Bawipa nih Khrih ralkap hna tampi training peknak. Khrih ralkap hna tampi zeitindah ral kan do lai? Zei hriamnam dah kan hman lai? Zeitin zei uniform dah kan hruk lai? Zeitindah Satan pa kan ralpa kan doh lai i kan chungkhar ah thlarau ṭhalo rian a ṭuanmi Khrihfabu cungah ram le miphun ah khua ah Satan nih a penmi vialte hi zei bom dah kan hman lai? Zeitindah ral kan doh lai? Zeiti zawn in dah kan tuk lai timi training peknak hmun a si lai tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Hi Khrihfabu cu minung nih dirhmi Khrihfabu a si lai lo. Keimah nih zeihmanh ka tuah kho lo. Keimah cu minung ka si. Keimah nih zei taktak hmanh ka tuah kho lo. Bawipa nih a tuah dingmi a si. Bawipa nih a ṭuan dingmi a si. Bawipa lawng te nih a kalpi dingmi Khrihfabu a si. Cucaah cun hi Khrihfabu cu Thiang Thlarau hruainak in a kal dingmi Khrihfabu a si. Amen. Hi Khrihfabu cu Thiang Thlarau hruainak in a kal dingmi Khrihfabu a si. Thiang Thlarau hruainak in a kal dingmi Khrihfabu si caah hi Khrihfabu ah hin tha te tuzaan ah chim ka duhmi hna cu atu nan umnak Khrihfabu cio kan umnak Khrihfabu cio in ai hruai dingmi a kal dingmi Khrihfabu a si lai lo timi kha theihter kan duh hna. Pahnihnak ah Keimah duhning in keimah diriamhnak, keimah duhning in cawlcang hna seh, keimah serem ning in kan hruai hna seh tiah atu Laimi tampi nih kan tuahmi bantuk a si lai lo timi hi theihter kan duh hna. Hallelujah. Bawipa, Bawipa aw ngeih in, Bawipa duhnak zoh in, Bawipa nih an kan hruai ning in Bawipa kan thangthat ding, a rian kan tuan ding, thla kan cam lai, rawl kan ulh lai. Thlarau ṭhalo ral kan doh lai. Spiritual realm, invisible realm, mit nih hmuh khawh lomi thlarau ram ah van i principality, power, kingdom a ummi, vawlei a controltu, minung mai a controltu, minung thing a controltu, hmunkhat ah thazaang, zumtu hna hmunkhat ah kan thazaang kan pumh lai i kan ram miphun luatnak ding caah chungkhar Khrihfabu luatnak ding caah ral, ral tuknak hmun Khrihfabu a si lai. Hi Khrihfabu cu talent piahnak, aw ṭhami hna ngeihnak, thawngṭha chim a thiammi hna ngeihnak, mah muisam ṭhatnak a langhnak, mi nih ka uar hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh timi minung lei in thangṭhat kawlnak hmunhma a si lai lo timi kha theihter kan duh hna. Bawipa lawnglawng hmunhma a lak lai. Thiang Thlarau lawnglawng nih rian a ṭuan lai. Kannih cu Pathian bia tangah submit tuah in Thiang Thlarau hruainak tangah lungput thinlung submit timi cu nun a pek in a nawl ngei in rian a ṭuan dingmi Khrihfabu si timi pakhatnak ah cucu tuzaan zong ah hin thawngthanh kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun hi Khrihfabu cu a fawinak kan chim ahcun atu bantuk in a um ciami Khrihfabu in na ruah ahcun nangmah hmunhma a si lo. Nangmah caah a si lo timi kha theihter kan duh. Hi Khrihfabu cu thlarau in a khatmi hna, Pathian rianṭuan a duhmi hna, Bawipa aw theih a duhmi hna, Satan ral do a duh a duhmi hna, ram miphun luatnak ah Bawipa nih a ka thim ko tiah Bawipa nih a, a kawhmi hna, chiti thuhmi hna umnak hmun a si timi kha tuzaan zongah theihter kan duh. Cucaah cun tahchunhnak ah Bawipa nih a caan a zat tikah Khrihfabu a dir tikah Tahchunhnak ah, zeitindah Bawipa an thangṭhat hnga? Zeitindah an kal hnga? Zeitindah an tuah hnga? A ṭha hnga maw? A nuam hnga maw? Tiah na rat ahcun nangmah hmunhma a si lo. Nangmah duhnak a tling lai lo. Nangmah mit diriamnak hmunhma a si lai lo. Nangmah hna theih duhnak aw a si lai lo. Nangmah thinlung diriamnak hmunhma a si lai lo timi kha tuzaan zongah theihter kan duhmi hna cu a si. Zeicaah Bawipa nih hi Khrihfabu hi 2026 ah hin zeicahdah 2025 zong ah hin Bawipa nih hi plan hi a thawk lo? Zeicahdah 2026 thengtheng ah hin zeicah April thla thengtheng ah hin Bawipa nih hi plan timhtuahnak a ngeihmi hi innka a on i a thawk hnga timi sullam a ngei. Zeicahtiah 24 zongah, 23 zongah, khi 2000 zongah hin a rak thawk hnga lo timi hi ruah awk tampi um. Cucu tuzan ka van chim lai. 2026 hi zei kum dah si tiah si ahcun 2026 le 2027 hi a kal ning ai khat lai. Atu ah 25 ah kan tonmi cu zei si ti si ahcun flood tilianhnak earthquake linhinhnak cun ralthawhnak cun thlichia tilet in siseh tornado in siseh violence sandah piahnak in siseh vawlei ah buaibainak a tuk a dohnak le rawhralnak le party pakhat le pakhat against tuahnak a dohralnak lawngte 2025 chungah kan hmuhmi vialte hi ramkip hmunkip ah a cangmi vialte hi mah cun a ra lai dingmi caan i a chit piahnak trailer kan ti la maw kha muko tum kha thil a ra cang lai te thawng thanh i muko an tummi bantukin 2025 hi alarm an kan pekmi si Bawipa nih 2025 a cangmi vialte hi zoh dih law hi a cangmi vialte Bawipa nih a ralring cang u. Ka ratnak caan a nai tuk cang. A ralring cang u, vawlei minung hna, ka bia kan chimh ciami ka bia hna a tling lai. Ka ra cuahmah cang, vawlei ka phan deng cang tiah Bawipa nih muko an kan tum hnawh i alarm an kan pek i a timtuah cang u tiah 2025 hi a chit an kan pekmi si. Cucaah atu zan ka bia hi ṭha tein ngai u. 2026 in 2027 khin cun 2025 nak in a let in vawlei ah harsatnak kan ton lai. Tiliatnak a fak cuahmah lai. A let in 26 27 ah tiliatnak a fak cuahmah lai. Ral a tho lai. Ram khat le ram khat an i tu cuahmah lai. 25 nak in 2026 27 lei ah hin raltuknak a fak cuahmah lai. Sandah piahnak uktu hna thlak ding in ramkip in mino hna an chuak cuahmah lai i uktu parliament hna atu i a thutdenh cungah a ṭhu cuahmah mi hna hi sandah piahnak vawlei hmunkip ah ram fa tete zong si ah ram ngan pipi zong si ah political lei in buaibainak a fak cuahmah rih lai. Ral thawhnak a fak cuahmah lai. Biathlam chung i rangrang khawh in rangsen ai citmi kha tu 27 in kha rangsen kha kha rangsen ai cit timi muko kha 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 an tum lai. Kha rangsen nih a sawh duhmi cu vawlei ah peace daihnak kha a um lai lo ti khi si. Rangsen ai van rat bak ahcun vawlei ah peace daihnak um lai lo timi biathlam chungah kha ngan pali chungah van zoh ti u. Cucun vawlei ah daihnak a rawk cuahmah lai. Miphun ah hruainak ah mi pakhat le pakhat hruainak ah pakhat le pakhat a dohnak buaibainak in vawlei pumpi lo a khat lai. Linhinhnak Linhinhnak 2025 nak in 26 27 lei ah hin linhinhnak a fak cuahmah rih lai. Bawipa nih 25 hi alarm an kan pekmi lawng te si. Meitlang volcano a let in an puak cuahmah lai. Thlichia tilet tornado a let in a hrang cuahmah lai. Business a tla a rawk cuahmah lai. Rian a tlawm cuahmah lai. Kan hmaika 26 27 ah hin a let in harsatnak a tong dingmi kan si. A ra dingmi kan si. Cucaah Bawipa nih 2026 in April thla cu zei thla deh si ti si ahcun Noah kha ni 40 ruah a sulh i ni 40 chung za le ni 20 chung vawlei an ṭumnak ding ca an hngah i vawlei a ro cang tiah a ti i a chung i saram hna siseh, a chung i a ummi Noah le family hna an chuah khi April thla kum hramthok kum ai thoknak hi March April thla in a si. March April thla hi Bible ning Pathian ser ning in kum hramthok a si. April thla thing hna tete an cor tawn lai. March April thla ah hin thil kha an i sersiam lai, an corh caan, thil thar a chuah caan. March April cu thil hlun kha thil thar ai thlen caan a si. Cucaah cu Bawipa nih April 2026 in plan a rak chiah ciami kan ram miphun luatnak ding caah kan ram miphun i thlarau rian ṭuannak ding thlarau ṭhalo raldohnak ding caah plan a rak ngeihmi hi Bawipa nih 2026 April thla in thok ding in Pathian plan ah a rak umnak hi a hlun vialte kha an lo dih cang lai i Pathian Khrih a ratnak lai i Pathian rianṭuannak thar kan ti lai maw? New movement of God kan ti lai maw? End time i caan donghnak lai i Pathian nih rian a ṭuan dingmi rian thar, Pathian thlarau nih a thar in rian a ṭuan dingmi caan ram thar ah 2026 in April thla in Pathian plan ah ram thar ah a lut dingmi kan si. Cucaah cun 26 April thla in cun vawlei na zoh lai i Na pawngkam na zoh lai i mithmuh kuttongh in thil a tak in a cang cuahmahmi na hmuh lai. Tuzaan ka chimmi ṭha tein ngai ti u. Bawipa bia a si. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu tiva kam i ummi United States hrawng i tiva kam i ummi ralrin pek kan duh hna. Nan state zoh u. Atu i US i nan umnak state Google ah kawl u. Ti a lian maw? Thlichia a tam maw? Ti bantuk. Khua caan nih mi a that hna maw? Harnak hi state ah hin zeidah kan umnak city ah hin timi kha history kha rak kawl u. Tikam i ummi tahchunhnak ah Florida hi ti bantuk, tanglei Texas tanglei ti bantuk, khi New York lei i khi New York kam i tilian ngan United States i ti nih a kulh dih cu mu. Kha bantuk tiva kam i ummi pawl, Chicago area ti bantuk, tikam i ummi pawl pawl hi tilet tampi kan hmailei ah kum a tho te lai. Inn tampi a khuh te lai. Vawlei tampi a rawk thluahmah lai. United States map zong hi ai thleng cuahmah lai. Cucaah atu te hin timhtuahnak ṭha Thiang Thlarau fimnak in kan hmailei zeidah a ra lai, zeitindah kan nun lai timi hi atu te hi thla kan cam caan, a hram kan thok caan, biapi tukmi caan Bawipa nih a vel an kan zaangfah lio caan te a si. Tiva kam i a ummi thlichia a hrannak state deuh hei ti bantuk, cun a fawinak kan chim ahcun Muslim an tamnak state ti city ti bantuk, cun LGBTQ plus an tamnak ti bantuk, gangs an tamnak ti bantuk, crimes, kahnak, violence a tamnak khua hrawnghrang kha atu te hin Lot le a chungkhar nih Sodom le Gomorrah an chuahtak bantuk tein thlarau minung hna nan mit fim ko seh, nan hna fim ko seh. Bawipa nih zoh hmanh u, Bawipa a duhmi minung cu Bawipa nih a chawnhmi hna minung cu an ṭhial cuahmah hna lai. Nan umnak khua, nan umnak state a him lo ahcun, nan Khrihfabu i him lo ahcun Bawipa nih an chawnh cuahmah hna, an ton cuahmah hna lai. Ka fa, hi hmun hi ka hrawh lai, hi hmun hi a him lo, cuka cuka ah cun kal tiah khi nai timh lo ning pi in hmunhma dang ah nai ruah lo nak pi ah Bawipa nih a himnak hmun ah an ven lai. thial a tam cuahmah lai. 26 in cun thialkamnak thialkamnak Bawipa nih a dawtmi a fale hna a vennak ding caah an himnak ding caah thialkamnak khuakhat in khuakhat maw state dang state dang maw hmunhma in inn zong in inn dang ah a thial ti bantuk zong maw kan umnak inn hna a him lo ahcun kha bantuk kha Bawipa nih a dawtmi a fale hna cu an chawnh cuahmah hna lai. Cucaah cun atu i 26 hin cun daithlang in um ti hlah usih. Zeidang vialte hi zeidang vialte hi an rawk dih lai kan chim. Na business a rawk lai. Na bank a rawk dih lai. Kan mit hmuhmi kan bochanmi minung sermi vialte an rawk dih lai. Pathian bia, Pathian Jesuh Khrih lawnglawng hi kan himnak hmun kan hmai ah a ra cuahmah lai. Cucaah pakhatnak ah Jesuh Khrih chia. Pakhatnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak kawl. Pakhatnak ah Pathian aw a thei khomi Jesuh nih an tonmi sinak ding caah nan pum i na chungkhar i a thurhnawmmi vialte dawn kha an tuah vialte kha thianh dih. An hrawktu thil vialte cut off tuah dih. Pathian lei kan hlannak ding caah an ṭemtu vialte chat dih. Addicted na ngeihmi, na tei lomi thil vialte tei khawhnak ding caah vawlei he naa hawikomhnak vialte chat dih. Sodom le Gomorrah bantukin Sodom le Gomorrah bantukin Lot nih a nupi Lot nupi nih zeicahdah Sodom le Gomorrah khua a chuak ko nain a nun i him lo ti si ahcun Lot a nupi nu Lot nupi nu thinlung nih a thlarau nih Sodom le Gomorrah i nuamhnak, minthannak, a ummi Pathian thluachuah kha an chunglei pehtlaihnak fellowship a ngeih caah a si. A ṭhen kho lo. Vawlei nuamhnak a chat kho lo. Khualeng cu a chuak ko nain a thinlung nih a tlaihchan. Atu bantukin technology na tlaihchannak, vawlei taksa duhnak, din einak na tlaihchannak, minung nih an sermi thil tampi vawlei nuamhnak na tlaihchannak, nuamhnak, taksa duhnak vialte tuni ah hin na cut off khawh lo ahcun Bawipa, Bawipa na ti lai nain Bawipa aw na theih ko men lai nain kha vawlei nih an peh nai peh cang caah na chah khawh lo ahcun na nunnak a him lai lo. Zoh u, kum sarih chungah kum sarih chung hi atu zei caan ah kan phan ti si ahcun Joseph kha Egypt ram ah Bawipa nih a thlahnak Egypt ram mangṭam a tlung lai i kum sarih hi kum a vui lai i kum sarih hi mangṭam a tlung lai timi chan hi atu kan chan ah ai thawk ṭhan. Amen. Atu in 2026 in 2033 tiang hi kan chawva kan ngeihmi siseh, Pathian nih thluachuah an kan pekmi siseh, tattiam menmen ah hmang hlah usih. Din einak menmen ah hmang hlah usih. Mi thangṭhat kawl duhnak menmen ah hmang hlah usih. Kum sarih chungah hin thlarau ram ah kan fim hau, taksa ram ah kan fim hau. Zeidah kan tuah hau ti si ahcun nature in a chuak dingmi kan paw kan i cawmnak khawhnak ding caah vawlei ti bantuk, facang, ka-awm ti bantuk, vegetable hin ti hin zuat ti bantuk kanmah kut in a chuakmi kan ei khawhnak ding caah kum sarih chung biatak tein timhtuahnak caan Bawipa nih an kan zaangfah. Cucaah cu atu Khrihfabu kan dirh hnga dingmi zong Bawipa nih a tuah hnga dingmi zong hi thlarau ram lawng si loin taksa ram ah Bawipa nih an kan fialmi pakhat um. Kan chim hna lai. Atu ah US ram ah hin millionaire dah millionaire ti bantuk dah ti loin cun vawlei hmunhma cawk hi a har ngai. Vawlei ngeih hi a har ngai. Dum tuahnak ding caah ka awm ti bantuk, um, facang ti bantuk, vegetable kaupi hin tin cu cinnak ding ca ti bantuk hi a fawimi a si lo. Paycheck in a nungmi hna bill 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 peknak le a herhmi nulepa zohkhenhnak ti bantuk ca tiang i rian a ṭuanmi ca cun US ah vawlei pumpak in van ngeih timi hi a fawimi a si lo. Phaisa tampi a hau. Cucaah cun hi Khrihfabu ah hin Bawipa nih thlarau lei lawng si loin taksaram ah an kan fialmi pakhat a um. Cucu hika i Khrihfabu hna ummi, hika i Bawipa nih a rak kawhmi hna member, hi Khrihfabu chungah ai telmi vialte member i kan chawva kha kan suh lai i tahchunhnak ah kum sarih chungah hin zeidah kan cinnak khawhnak ding, kan him khawhnak ding, lo kan tuah khawhnak ding, thlaici kan cin khawhnak ding caah US ram ah kha Pathian nih an kan pekmi Khrihfabu min in vawlei tampi cawk hi Bawipa nih palen an kan pek chihmi a si. Kha vawlei kan cawk tikah cun, kan ngeih tikah cun kum sarih in cun Bawipa nih vawlei hi research a tuah lai. Research timi cu Bawipa nih vawlei a hrawh dih lai. Atu kum sarih hnu in cun Bawipa nih vawlei a hrawh dih lai i bank a rawk dih lai, phaisa a thi dih lai, business a thi dih lai, rian a thi dih lai. Reset tuah timi cu Bawipa nih atu i ummi vialte hi Noah bantuk in vawlei a ṭawl dih i Noah chungkhar a thar a ser bantukin atu i minung serchommi rian, minung serchommi rawl, minung serchommi business, minung tuahchommi inn, minung suaichommi, minung nih dawr in cawk chommi din eimi vialte Bawipa nih a hrawh dih lai. Cucaah Pathian nih a sermi nature in a chuakmi kha Bawipa a thar in a thawk ṭhan lai. Vawlei vawlei ngeih kan hau. Vawlei ngeih kan hau. Kan nunnak ding caah vawlei ngeih kan hau. Joseph nih mangṭam chungah hin mangṭam chungah kum sarih mangṭam luatnak ding caah facang kum sarih a khon bantuk in 2026 in 2033 tiang hi 2033 pin lei in hmailei kan nun khawhnak ding caah ah hin vawlei thlaici cin khawhnak kan nunnak ah hi khakha atu te hin lungpi cungah inn a sa dingmi lungpi cungah a fekmi ah Khrihfabu a dirh dingmi Bawipa nih an kan timhtuah piaknak cu luatnak an mi le a fa hna kan luatnak ding caah thlarau lei lawng si loin taksa lei zong in chawva lei zong in kan luatnak ding caah Bawipa nih atu hi kumvui April in ni thar thla thar kum thar in Pathian nih palen a rak chiahmi kha midang nih an tuan khawh ding a si ko nain Pathian vel an ngen tuk caah kanmah Laimi phun lak zongah keimah santlai lo te kha rian tuan ding ah Bawipa nih a ka thimnak chiti a ka thuhnak a si. Cucaah cun hmailei ah pakhat a ra dingmi cu atu ah kan lungfim ding ning cu millionaire tampi a ngeimi hna hi bank ah phaisa na khonmi hi a thi dih te lai. US dollar zong a thi dih te lai. Zei bantuk in phaisa na save zong ah atu i currency pawl zong digital pawl zong hi an rawk dih te lai. Kum sarih a phak hnu ah hin na bank ah million hmanh in um selaw ai hmang kho ti lai lo. Rawl zong ai caw kho ti lai lo. Na phaisa a hmannak hmunhma um ti lai lo. Cun Pathian nih thar a chuah ṭhan tikah a hlun ciami thil pakhat hmanh a hmang ti lai lo. US dollar zong, Stalin pawng te hna zong, vawleicung i, i phaisa ṭhawngṭhawng zong hi kha i reset a tuah hnu cun hman awk an tlak. Pathian nih currency thar a ser ṭhan te lai. A thar in ai thok ṭhan te lai. Cucaah cun atu in thlarau mit na ngeih ah mit na au i thlarau hna na ngeih ahcun vawlei cu zei kan ti lai na chawva na ngeihmi vawlei ah siseh sui ngun lungvar ti bantuk ai thleng bal lomi thil man sungah na chawva kha sep khawh na chawva kha chiah khawh atu tein phaisa a ngeimi nan si ahcun kha bantuk lei zong in Bawipa nih kan ram miphun hmailei kan luat kan himnak ding ca tiang hi thlarau lei lawng si loin taksa lei nunnak vawlei ah kan himnak zongah kan hmaika a ra dingmi thil nganpi a um caah Bawipa nih Noah lawng a ser bantukin kan hmaika a ra dingmi Noah nih lawng a ser bantuk kanmah zong hi Khrihfabu nih kan himnak ding caah Jesuh Khrih chungah Pathian bia chungah Thiang Thlarau hruainak in lawng kan ser lai i cu chungah cun a kal dingmi kan si. Harnak chungah a lut dingmi kan si. Kan i himnak, kan luatnak i Pathian bia chung i kan nunnak ding lawng a si lai. Pathian bia leng i nun tikah vawlei chawva a bochan tikah hin zeihmanh a himmi an si lonak caan hi kan hmaika a si. Cucaah cun atu tein timhlamhnak hi hram kan sihnak hi Bawipa nih an kan thawktermi si. Hram sih lio ah cun theipar um lo caah mi tampi nih nan hmu kho lai lo. Atu ka chimmi zong hi mi tampi nih nan zum kho lai lo. Hramsih cu vawlei tangah thlaici tuh si caah a langh lo caah mi tampi nih nan zumhnak zong a ṭhawng men lai lo. Hi bia hi tuzan ka chimmi bia hi thei a par tikah cun Noah nih lawng a ser i ruah a sur tikah cun kha Noah chung Noah sermi lawng chungah a lut kho dingmi cu an um ti lo. A zummi hna lawng a chungkhar an si. Kan hmaika ah kan himnak kan luatnak ding hi Jesuh Khrih a zummi hna, Thiang Thlarau nih a hruaimi hna le cu bantukin vawlei fimnak Bawipa nih a pekmi hna, a vawlei a sermi vawlei a ngeimi hna lawng hi himnak a hmu dingmi an si. Cun pahnihnak ah van tel ka duhmi cu Khrihfabu tampi phaisa nan ngei men lai. Atu ka chimmi Khrihfabu nih kan tuah lai tiah nan ti men lai. Khrihfabu nih nan tuah khawh men lai. Atu i nan Khrihfabu phaisa million million kha nan lak lai i nan umnak Khrihfabu ah vawlei nan cawk khawh men lai. Nain thlarau mit nan au lo ahcun nan cawknak vawlei kha a rawk kho. Pahnihnak ah taksa lei lawng si loin thlarau ram i hruaitu na ngeih lo ahcun Thlarau ram i Bawipa aw a theimi hna leader nan ngeih lo ahcun thlarau lawng in taksa lei in timhtuahnak ngei hmanh u law taksa lei in chawva ngei hmanh u law taksa lei in hmun ngei hmanh u law thlarau lei i i fimnak ai tal chih lo ahcun nan him hlei la lo. Kan hmaikai a ra dingmi cu thlarau lei fimnak pakhatnak pahnihnak ah Pathian nih an kan pekmi vawlei vawlei lei i i fimnak pahnih in kal khawh hi kan himnak si. Atu zongah thlarau minung hna tampi nih ah Bawipa nih thla kan cam lai kan kilven lai nan ti men lai. Ah Bawipa cu kan nan ti men lai. Thlarau lei lawng i Bawipa thlacam lawng nai rin i Bawipa nih tuah an timi Bawipa nih lawng ser an timi a nawl nai lo cun him hlei la lo. Bawipa nih thathut a duh lo. Bawipa nih hmailei a bia a kan pekmi nawl ngeih lo a duh lo. Minung tampi thla nan cam ko lai, rawl nan ulh ko lai. Bawipa nih thlacam rawl ulh khi khi tiang a si lo. Thlacamnak rawl ulhnak cu Bawipa duhnak kan theih i Bawipa aw kan theih lawng si loin kha Pathian bia kan theihmi a tak in kan tuah khawhnak ding caah Pathian sin thla kan cam lo rawl kan ulh si. Khakha thlarau thalo thlennak si. Thla nan cam tuk man tam tampi Laimi rawl an ulh tuk. Kha tiang kha a dihmi a si lo. Thla na camnak cu, rawl na ulhnak cu na taksa nai ṭheh, na taksa duhnak na tei, Bawipa duhnak na nunnak a nawl na ngeih khawh i a duhnak na tuah khawh nak cun nangmah kha nai thinhlimh kha a si. Cucaah cun thlacam ruah ulh tiang si loin Bawipa nih lawng ser an timi Bawipa nih ka tluntal lai tiah hmailei zoh in cunglei zoh in lungpi cungah inn a sa i Noah le a family nih thing an seih nilin lakah rian an ṭuan inn an sak rethei in mi nih an nihsawh hna bantukin na thazaang na thlen hripi na chawva in na ṭuan chih lo ahcun na ṭhut sawhsawh i thla Bawipa lawng ti ahcun na him hlei la lo. Cucu Bawipa bia a si. Cucaah cun hmailei i a ra dingmi hi Lai miphun hna, pastor vialte hna, PhD vialte hna, ram hruaitu vialte hna, marum vialte hna, millionaire a simi vialte hna, kan pale vialte hna, Bawipa aw theih a zuam u. Thiang Thlarau hruainak an kal a zuam u. Nan Khrihfabu, nan chungkhar, nan luat khawhnak ding ca hi nan degree a si lai lo. Nan experience a si lai lo. Nan kumkhua a si lai lo. Mi nih upatnak an i peknak hmurka a si lai lo. Nan Khrihfabu ngen, nan Khrihfabu fat a si lai lo. Nan biakinn ṭhaṭha, nan biakinn dawhdawh a si lai lo. Nan umnak hmun a ṭhancho ruang a si lai lo. Hmailei ah cun thlichia tilet a hrang lai, ti a tho lai, li ai hnin lai, ral an tho lai, business an rawk lai, thil tampi vawlei ah a tlung cuahmah lai i Satan rianṭuannak, khuachia ṭhalo rianṭuannak a karh cuahmah lai i sandah piahnak a kalh cuahmah lai i van in khuaruahhar tampi an ra cuahmah lai i cu ahcun kan himnak cu Pathian Thiang Thlarau hruainak, umpinak, Pathian kilvennak Jesuh Khrih chung i kan chungkhar kan, kan dirh, kan Khrihfabu kan dirh lawng hi kan himnak a si timi tuzan ah hin cucu 26 27 i kum sarih chung i a tlangpi a ra dingmi chim theihter kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun thla rak cam. Bawipa rak kawl u. Atu kum dongh hin December thla chung hi lam sawhsawh hlah u. Facebook ah ka hmuh pahmi cu Christmas laksawng thlen si maw? Christmas laksawng thlen i um, music chuah i eh, tui le lam i silole uh, zanva i tui le lam i i nuamhnak tuah i capo tuah i tui le lam i biakinn chung hmanh ah lam khawh lo si maw? Bawipa thangṭhatnak hla sak hmanh ah kut bengh khawh lo si maw? Biakinn chung i music tum Bawipa thangṭhatnak hla sak i tui le lam khawh lo hmanh i lenglei i nuamhnak taksa nuamhnak ahcun he kan tui kan lam kan khek caan a si ti lo. Kum dongh cu Bawipa mithmai kan kawl caan, lawmhnak rawl kan ulh caan a si. A bik in December thla hi a dih rih lo. Biatak tein 2026 na luhnak ding caah hin December thla ah hin program suai. 2026 i vision na ngeihmi Bawipa nih na thinlung a chiahmi na saduhthahmi atu i kum dongh December thla ah hin zei kan ti lai inn satu hna nih inn an sak hlan i zei kan ti lai blueprints design an suah hi ti inn hi ti inn kan sak lai hi ti hin a kal lai khan bia um lai tiah palen an suah i blueprint an tuah bantuk in a dih hnu in inn an der i herhmi chawva pek bantuk in tukum hi December thla hi 26 le 27 na kalnak ding ca le kum sarih chung na kalnak ding caah Bawipa ka innchungkhar ka family na ka pekmi hi Noah le chungkhar bantuk in Khrih chungah zeitindah kan him lai Bawipa khuika state ah dah kan um lai Bawipa khuazei Khrihfabu ah dah kan um lai Bawipa zeidah zei rian dah tuah nan kan fial zeidah kan tuah ding si atu kan umnak in nan kan duh piakmi a si maw tiah Pathian kha nan chawnh nan biakinn nan kar hlanak ding vialte 2026 January zong thluachuah nan pek ding February in December tiang 2026 January in December tiang kha thluachuah pek in Thiang Thlarau sawm in nan fale caah nanmah caah nan rian caah Jesuh thisen thuam in biatak tein atu hi plan suai caan plan tuah caan a si. Hawidang Pathian hmai an kun lio, an duhmi rawl einak an i sum lio, mitthli he an ṭah i hmailei kong Bawipa zeitindah kan kal lai, nangmah lo cun kan kal kho lai lo tiah an au, an hrum, an ai len lio ah mi tampi an nan ding, nan ei, nan lam, nan nan nuam. Noah chan bantuk a si lai. Jesuh nih ka rat lai nak cu Noah chan bantuk a si lai. Ruah a sur lai tiang hi an a ṭhi, an a um, an lam, an ni, an khek, an ding, an ei ko a timi caan atu kan caan a phan. Biatak zei ah an rel ti lai lo. Pathian nih ka tuah lai timi zei an rel ti lai lo. Nuamhnak kheknak in puai tuahnak in caan tampi an hmang. Tuzan ah ralrin kan pek hna. Tuzan ah zumtu mi vialte Pathian fale ralrin kan pek hna. Din ei caan si ti lo. Ṭah caan, kehkuai caan, Bawipa kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan ram miphun ca caah sawm caan a si. Mitthli in thlaici tuh caan a si. Cun khat in na tuah lo ahcun 26 27 ah zoh harsatnak tampi na tong lai. Bawipa pakhatnak na chiah lo i vawlei minung taksa duhnak na kal ahcun zoh 26 27 harsatnak tampi mitthli he nan nih nan kheknak hi mitthli tlaknak ah ai cang lai. Atu i na mitthli hi lawmhnak ai cang te lai. Atu i na kehkuainak hi na luatnak na himnak si te lai. Cucu tuzaan ah theihter kan duh hna. Rian ṭuan sawsawh hlah. Biakinn phan sawsawh hlah. Kan caan Khrih ratnak caan a ngai. Jesuh Khrih nih a rat lainak caan ah cun zei he dah ai lawh ti si ahcun Lai lei i bawi an tlun i kan khua ah bawi a tlung lai tiah an ti i vok kan hren, ar kan hren, vok ek kan phiah, he lai thuam in dawhdawh in kan a thuam, lam thiang tein kan phiah. Bawipa a tlung lai i kan khua ah hin ai dawh lomi a hmuhsuan hna kan a ṭap dih, kan a kholh dih. Vok le ar zong kan hren dih hna i bawi an tlun lai ah sathat sa kan thah hna, ihnak ṭhaṭha kan pek hna i kan khua a sunlawi bantukin kan laam piak hna bantukin Jesuh Khrih kan Bawipa Siangpahrang a ra cuahmah. A ra cuahmah. Cucaah cun hi Khrihfabu 2026 April thla zong i Bawipa an an kan darhtermi hi kha a thurhnawmmi vialte thlarau ram i vawlei i Jesuh Khrih a ratnak ding ca i tenh shinji tuah dingah Bawipa nih rian an kan fialmi kan si. A fawinak cu Khrih ralkap tampi kan ser lai i Khrih ralkap tampi kan ser chuah lai i thlarau ram ral kan doh lai. A thurhnawmmi vialte Jesuh ratnak ding caah vawlei hi clean up kan tuah lai. Rawl kan ul lai, thla kan cam lai. Pathian bia in kan lak i Satan ral kan do lai. Luatnak teinak in Jesuh Khrih a ratnak ding caah clean up a tuah dingmi kan si. Khrihfabu ai pian ding kan si lo. Khrihfabu minṭhatnak a kawl dingmi Khrihfabu si lo. Zeicah ralkap, ral dotu, thlarau ram miphun a dotu dingah Bawipa nih atu hi kanmah Lai miphun zong in kanmah thar an kan dorhternak a si. Cun pakhat te ralrin pek kan duhmi hna um. 2026 hi a har lo ahcun khual tlawng tuk hlah u. Ka nolh ṭhan lai. 2026 chung hi a biapi tukmi dah ti lo ahcun vanlawng a cit tuk hlah u. Khual tlawng tuk hlah u. A harmi, a biapimi Bawipa nih kal an ti i Bawipa nih an fiah i Pathian na dawinak tahchunhnak crusade ti bantuk, conference ti bantuk, Pathian nih thluachuah pek an duhnak, Pathian nih an ṭhialternak ti bantuk dah ti lo cu harh huha lo ah chungkhat va tlawn ruang ti bantuk, hmundang nuamhnak va kal ruang ti bantuk khi chawhvah duh ruang menmen ah hin motor zong hi mong tuk hlah u, vanlawng zong a cit tuk hlah u. Cucaah 2026 cu a let in 25 nak in thil tampi van in siseh, vawlei in siseh, ti in siseh, thli in siseh, minung hna in siseh, meithal kahnak in siseh, a let in a fak dingmi si caah nan himnak hi Bawipa nih kan thluak ah a chiahmi thil ti khawhnak minung sinak in kan ngeihmi tampi hi common sense timi hi biatak tein 26 hi hman hi a biapi tukmi caan ah kan phan. Cucaah dawtmi kul ka nau hna, Pathian fale hna, kan caan duh paoh in kan hman caan si ti lo. Cun ka van nolh ka van nolh rih duhmi te um. Mi cheukhat nih 2026 in cun atu ka chimmi ṭha te ngai te u. 2026 in cun Bawipa nih hi Pathian nih a kan pekmi rian ah hin ministry Khrihfabu ah hin Bawipa nih nangmah le na chungkhar tartal an duh ahcun keimah tampi mang in nan ka hmuh te lai. Keimah a ka hmumi nan tam cuahmah te lai. Nan ka ruat theng lai lo nain nan mang in maw, vision in maw, cun nan thinlung ah mei khi um kho lo in maw, keimah he pehtlaih kho lo ding bantuk khin ton awk ton awk a ṭha lo, chawnh lo awk a ṭha lo ti bantuk, amah cakuat lo awk a ṭha lo ti bantuk khin na thinlung in mei alh bantuk in maw Bawipa nih mi tampi an chawnh te hna lai. Cun mang zong in mi tampi nih nan ka hmuh te lai. Vision zong in cun mi tampi nih pakhat khat in keimah kong zong hi nan theih te lai i kha nan theihnak thawngin nan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuanmi tampi nan um te lai. Khakha Bawipa aw a si timi philh te hlah u. Bawipa nih rian ṭuan dingah an kan thim. Bawipa nih hi a chiahmi chungah kanmah zong ai tel dingmi kan si timi kha philh te hlah u. Cucaah cun hi Khrihfabu Bawipa nih a darh dingmi cu u le nau umnak hmun a si lai lo. Khua khat umnak hmun a si lai lo. Hawikom khat umnak hmun a si lai lo. Bawipa nih a kawhmi hna, an thinlung ah rian a ṭuanmi hna, thlarau in ṭam halmi hna, Bawipa hmuh a duhmi hna, zeidang vialte nak Bawipa aw theih a duhmi hna, a Khrih a chungkhar amah ca luatnak a duh i kai chungkhar i ummi thlarau ṭhalo zawtfahnak vialte ka doh lai, ralkap thuam kai thuam lai, Khrih ralkap thuam kai thuam lai i Jesuh min ka doh lai, keimah tein ral ka tu lai, ral tuk a duhmi hna umnak hmun a si. Hika hmun i a ummi Bawipa nih a dirhmi Khrihfabu ummi hna cun mi tampi thlacam pek nan hau lai lo. Mi tampi nih va fuh nan hau lai lo. Bawipa nan fuh, Bawipa a ṭhut lai caah, Thiang Thlarau a um lai caah, Bawipa nan fuh tikah Bawipa nih nanmah nih Bawipa nan kawh lai, nanmah tein ral nan do lai, nanmah tein vision nan hmuh lai, nanmah tein mang nan manh lai, nanmah tein Bawipa aw nan theih lai, nanmah tein nan chungkhar zeidah cang timi kha Bawipa nih an ton cuahmah hna lai. Nanmah tein Pathian ṭhawnnak in, Thlarau ṭhawnnak in nan doh lai, rawl nan nulh lai, thla nan cam lai, nan sining in Pathian nan chawva rian nan ṭuan lai. Bawipa nih nanmah tein teinak nan hmuh cuahmah lai. Evangelist tampi nan hau lai lo. Pastor ṭhaṭha tampi nan hau lai lo. Nanmah tein raltuk khawhnak nan kut ah Bawipa nih chiti hriamnam tampi a chiah te lai. Cucaah cu hi bantuk lungput Bawipa nih an pekmi hna kha Pathian aw a si. Bawipa nih an thimmi hna, an kawhmi hna a si timi zong atu zan ah theihter kan duh hna. Thlacam u. Kan miphun, kan Khrihfabu a rawk tuk cang, a thianghlim ti lo. Bawipa bia a si. Ka min an hman, ka Bible ka bia an a put, an cawng, ka chawva, ka min signboard an tar nain a chungah keimah duhnak an tuah lo. Keimah ka um ti lo. Keimah an sinah kai tel ti lo. Anmah duhnak, anmah minung tlamtlinnak rian an ṭuan. Khrihfabu a thianghlim lo tiah Bawipa nih Laimi phun tampi hi an kan ti. Cucaah a thianghlimmi Khrihfabu, Bawipa nih chiti a thuhmi Khrihfabu, Bawipa rianṭuannak Khrihfabu hi Bawipa nih kan ram miphun chanchuah a duh caah kanmah zong santlai lo te kan sinain Bawipa vel David tukhal pa te cungah Israel pennak a tlun bantukin kanmah chungkhar Pathian santlai rianṭuan santlai lo te zong Lai miphun hruai ding mitung tampi chanchuah dingah Bawipa nih an kan thim i rian an kan peknak hi a si ti zong tuzan ah thetter ka duh hna. Bawipa nih caan kan zaangfah ahcun 26 27 ah a te seih in hmaikum January ah Bawipa nih caan a ka zaangfah tikah zeitindah prepare kan tuah lai? 26 27 hi zeitindah kan kal lai? Khrihfabu in chungkhar in zeitindah kan um awk si, zei rian dah kan ṭuan awk si timi pawl a te seh deuh in ka rak chim ṭhan te lai. Tuzaan hi a tlangpi in Khrihfabu Bawipa nih dar an kan firnak kong, 26 27 thil a ratnak kong, kum sarih chung timhtuahnak kong hi tuzaan ah Bawipa nih kan Lai miphun in kan dawt caah chanchuah an kan duh caah Lairam, Kawlram thlen a pennak ser a duh caah Bawipa nih atu hi ramthar rianthar thawk ding hi Pathian nih innka an kan on piaknak a si. Donghnak bik ah thazaang pek an duhmi hna cu atu ram le miphun kong ah siseh, raltuknak kong ah siseh, chawva tampi. tampi nan hmanmi hi zei he dah ai lawh ti si ahcun nan chawva nan thluachuah thli lak i nan choihter bantuk khi a si. Tilak i ti nih a fetmi bantuk khi a si. Uknak a cuh caan a si lo. Khrihfami cu vawlei pennak a cuh caan a si lo. Khrihfami cu mi he a sik caan a si lo. Mi he a doral caan a si lo. Thutdan a cuh caan a si lo. Khrihfami cu Pathian pennak, Pathian duhnak kawl in Bawipa nih a hrawh dih lai. Uknak a hrawh dih ko lai. Bawipa nih thutdan a hrawh dih ko lai. Mah nih hrawh a hau lo. Mah nih he ti a hau lo. Kan hmaika ah a rawk dih lai. Satan nih a derhmi vialte a rawk dih lai. Satan nih minung vialte a rawk dih lai. Kan hmaika Bawipa nih a tuah dih ko lai. Kannih cu kha chung i a rami cungah Bawipa bia in kan him kan nunnak ding caah nangmah le na chungkhar nih him na Khrihfabu nih himnak ding caah hin rian tampi chawva chawva an pekmi zoh u. Pathian nih income tampi an pek hna i bia an ceih ti lai. Bia an ceih ti lai. Thluachuah tampi an pekmi zeitindah na hman an ceih te lai. Zei caah dah na hman bia an ceih te lai. Fanu fapa ṭha tampi an pekmi hna hi zeitindah na kilven hna, zeitindah na zohkhenh hna, na thlau hna maw, keimah sinah na ratpi hna maw, keimah duhnak na tuahpi hna maw, na fale hi thluachuah na comi na fale, thluachuah na comi na chawva vialte Rian na ṭuan ni in tuni tiang, tuni in hmailei rian na ṭuan na chawva vialte hi pawng dih a si lai. Fonh dih a si lai. Zei ca dah na hman? Zeitindah na hman? Bawipa duhnak na hmang maw? Biaceih na si lai. Cucaah cun na thluachuah hi na fale na thluachuah vialte hi nangmah duhnak, diriamnak, mithah minawnnak khi khi bantuk ah zumtu cu hman caah a si lo. Hi cu zumlotu hna nih vawlei thutden huatnak lungput, hnahchuahnak lungput, power a duhmi hna nih an tuahmi a si. Kannih cu Thiang Thlarau comi Pathian fale Khrih pennak chunglei in a kauh dingmi, Bawipa nih a tuah dingmi a hngak in a nung dingmi kan si. Bawipa nih a tuah taktak lai. Jesuh Khrih a ra lio. Tu hi kan i timhtuah caan a si timi tuzaan ah thazaang pek kan duh hna. Biakinn phan sawh ti hlah usih. Amen. Hallelujah. Biakinn phan sawhsawh ti hlah usih. Bible ca lawng rel sawhsawh ti hlah usih. PhD lawng kai sawh hlah usih. Zoh u, PhD a dawimi vialte hi nan hmang met la lo. Degree sangsang a, a dawimi vialte hi nan caan lam a dih. Nan chawva lam a dih. Mi nih chikkhat te an thangṭhat hna lai a dih la. Na Khrihfabu na khamh kho hna lai lo. Na member na khamh kho hna lai lo. Nangmah zong nai khamh kho lai lo. Na chungkhar zong nai khamh kho lai lo. Thise cungah sakmi cu thlichia tilet an rak tikah a choih dih ko lai. Cucu 26 in ai thok lai. Tha te kan chim. Atu in umnak inn hi a him maw tha te Bawipa sin tha cang. Atu in inn hi atu in umnak hmun hi atu in na business hi a him maw tha tein Bawipa thla cam. Bawipa aw na theih hlan lo thla cam. Atu in na fale sianginn an kainak hi him maw tha tein thla cam. Atu i na chungkhar nan umnak nan chiahnak hmunhma hi a him maw? Bawipa nih a venmi si maw tha tein thla cam. Tuzaan ah ka chimmi hi nangmah lawng thei hlah mu. Mi tampi nih thei hna seh. Kan Lai miphun nih thei dih hna seh. Zeicah a ra dingmi si. Bawipa nih a tuah dingmi si. Kan ton dingmi si. Nan zumh ngam nan zumh khawhnak ding caah a donghnak bik keimah ka van chim lai. Noah thlarau Noah chan i thlarau ka sinah resurrection a tuah ṭhan ti lo. Noah chan i rian a ṭuanmi tlang autu pa Noah kha atu ka chungah um. Tlang a au cuahmah. Joseph chan i mangṭam i Joseph chan i harsatnak phunkip a tong i a miphun luatnak ding caah vawlei luatnak ding caah i kha thlarau rianṭuantu kha hi ka chungah um. Atu hi kan hmaika ah cu program cu kalpi dingah kalpi dingah ka chungah Bawipa um. Kha thlarau hi atu ai thok ṭhan. Noah chan thlarau. Cun Joseph chung i rian thlarau kan miphun caah Bawipa nih hika chungah hin rian a ṭuanter ṭhan. Cu lawng zong si loin i Israel i Judah mi hna pennak pennak thluachuah an hmuh ṭhannak ding ca le Pathian nawl an ngeih ṭhannak ding caah David pennak hi David thlarau hi kan ram miphun caah Bawipa hi ka cungah resurrection a thar in rian a ṭuan ṭhan philh lo. Nan zumh ngamnak ding caah tete ka khanmi si. Joshua chan i Kanaan ram a pekmi hna an co khawhnak ding caah Kanaan ram thluachuah ram an tei i ral an tuk khawh ah thlarau ral raltu dingin thlarau ram ah raltu dingin Pathian thluachuah chungkhar Bawipa tinhpiakmi Kanaan ram kan luh khawhnak ding caah atu hi Khrihfabu i raltu dingah Joshua thlarau ka cungah um ṭhan. Hallelujah. Bawipa nih Abraham bantukin Abraham thluachuah na lamhnak hmun paoh kan hmuhsak lai nak ding na kal lai. Na chungkhat na kal tak hna lai. Na unau na kal tak hna lai, na nu na pa na khua na kal tak hna lai i kan hmuhsak lai mi ram ah kal thluachuah kan pek lai. Na lamhnak hmun paoh nang ta a si lai. Abraham thluachuah kha Bawipa nih hi kan nunnak ah hin a thar in a ka toih ṭhan. Cucaah cun atu tiang tette khaan caan a phak tikah Abraham bantukin Bawipa nih a ka hruainak tampi Lai miphun thei dingin tette ka khan khan khawh zong um te lai tiah ka zumh. Ka chim duhmi cu hi ka chimmi vialte a tak i na zumh khawhnak ding caah tette ka khanmi a si. Keimah minung sinak a au sawsawhmi ka si lo, keimah cu zeihmanh ka si lo. Chawva fangkhat hmanh ka nei lo atu ah hin mu. Hmailei kalnak ding caah fimnak zong a ngei lomi ka si. Theihhngalh zong hmanh ka ngei hna lo. A ka daw i, a ka ko i, bia a ka kam i, a ka umpi zungzal i, thluachuah a ka pe zungzaltu Pathian bia zumhnak in hi ni tiang hi ka kal i mualpho in a ka chia bal lo i, ei lo in a ka chia bal lo i, a chim ning tein thluachuah a ka pek zungzal i lam a ka on piak zungzal innka pakhat hnu pakhat in a ka on piak zungzal i cungah pakhat hnu pakhat a ka cawi zungzal i kha ka biakmi Pathian a bia zoh in a kalmi ka si minung ahohmanh atu ni tiang ah ka pa zong ka zoh lo a ka ringtu ka pa ka u le ka nau an bia zoh in a kalmi zong ka si lo. Ahohmanh PhD zong kan zoh hna lo. Kan pa le fim zong kan zoh hna lo. Bawipa bia Pathian duhnak a si maw tiah zoh in Bawipa hruainak a kalmi cucaah cu tuca ka chimmi hi keimah tuah khawh dingmi pakhat a si lo Bawipa bochannak zumhnak in a chim a aumi ka si timi kha nan zumh khawhnak ding caah timhtuahnak nan ngeih khawhnak ding caah thla nan cam rawl nan ulh i Bawipa aw nan theih khawhnak ding caah hin tuzan ah tette ka khanmi si. A donghnak bik ah kan Pathian a nungmi a si caah Bawipa nih an chawnh khawh timi philh hlah. Cawnpiaktu tampi an ra. Bawipa nih aw in a chawn ti hna lo, mang in a chawn ti hna lo, vision in a chawn ti hna lo, prophet an um ti lo, holh theih lo a um ti lo. Eh! Antichrist thlarau lawngte an si. A nungmi Pathian a biami kan si. An kan chawn khotu a si. A sermi vialte hmang in nihin ni tiah an kan hruai khotu a si. Keimah zong hi ka zoh u, cucu tette ka si. Keimah hi ka zoh u, ahohmanh nihin ni tiang ka kal khawhnak hi ahohmanh minung an si lo, Bawipa a si. A ka chawnh zungzal, a ka umpi zungzal, a ka hruai zungzal caan hin ni tiang nan hmaika ka dir i atu cun Lai miphun hmanh hruai dingah thlarau ram ah hruai dingah Bawipa nih a ka kal cuahmah hi minung nih an ka cawisang lo caah a si. Hallelujah. Minung duhnak ka zulh lo caah minung nih kei cu an ka cawisang lo. Bawipa duhnak ka zulh caah Bawipa tangah kai dol caah Bawipa nih amah a caan za tikah a ka cawisan thluahmah ko. Hallelujah. Cucaah cucaah a ngaimi vialte hna Bawipa lawnglawng kawl usih. Bawipa lawnglawng bochan usih. Amen. Bawipa lawnglawng hi fuh ko usih. Kan or kan zeizong vialte nak in zeidang vialte nak pakhatnak Bawipa chiah ko hna usih. Kan a tlaih vevek. Pathian fa kan si ti vevek. Vawlei ah amah dah ti lo i kan duh bikmi, kan dawt bikmi um hlah usih. Bawipa nih an ton hrim lai. Bawipa nih an chawnh hrim lai. Bawipa duhnak na tuah i Pathian na kawl hmasa i na thinlung na, na pek i na nunnak dihlak in na neih ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah neih lo in an um lai lo. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh tuzan. Hi la a rak ngaimi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Nan chungkhar nan nunnak ah daihnak um ko seh. 2026 in a ra laimi chungah Bawipa aw a theimi chungkhar si ko u. Minung nak nakin vawlei nak nakin Pathian pakhatnak a chiami chungkhar si ko u. Tuzan ka chimmi Pathian bia vialte zong Thiang Thlarau met at in tuzan ah Bawipa nan mang ah siseh, nan thinlung ah siseh Bawipa nih bia an ruah ko hna seh. Bawipa nih kan chimmi vialte tuzan i tete kan khanmi vialte ahohmanh nih sunparnak co hlah usih. Ahohmanh sunparnak a pe hlah usih. Bawipa tu nih sunparnak co dih seh. Bawipa tu nih amah nih tlamtlinter dih ko seh. A zohmi vialte nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Nan zate mangṭha hna u.